Raadiokaja spordiuudistega eetris Igor ja Rostislav. Korvpallist 22 punkti ehk oma Itaalia perioodi suurima summa kogus korvpall Kristjan Kangur, kui ta koos Janar Taltsiga aitas Varesed Simberiol alistada Air Avellino 94 jagatud 78. Kangur tabas 11. viskast 9, lisas 6 lavapalli, 3 korvisööta ja 3 vaheltlõiget. Taltsi arvele kanti 7 punkti 8 lavapalli, 4 vaheltlõiget ja neid käis vaatamas ka Tiit Sokk. Edasi talialadele. Eesti koondise paaris sõidupaar Natalia Sabjaiko ja Sergei Kulbahei osale iluuisutamise EM-il Seifeldis Sabjaiko tõsise seljavigastuse tõttu. Summamaadlusest ka. Kaido Höövelson ehk Barto jätkab Tokio suurturniiril täis eduga. Viiendas matšis alistas Tahtake Kaze. Kaotuseta on peale tema veel 3 meest. Ja nüüd ka natukene tennisest. Kas lugeda Kaia Kanepit soosikute sekka või veel vara? Kanepi ei pannud endast rääkima mitte Brisbane'i võidu pärast, vaid selle tõttu, kuidas ta võitis. Käsipallist ka. Eesti käsipallikoondisel tuleb homses otsustavas MM-valikmängus Hollandi kusutavasti läbi ajad ilma meeskonna ühe liidri Mikk Pinnonenita, kes saab Euroopa käsipalliliidult kõigi eelduste kohaselt ühe mängulise mängukeelu. Pikka aega on mind Aston Villaga seostatud. Nüüd olengi päriselt siin, ütleb Los Angeles Galaxy ja Iirima koondise jalgpallur Robbie Keane pärast laenulepingu alusel Inglismaa kõrgliiga klubisse siirdumist. Ott Järvela jalgpallist. On olemas tore mäng nimega Telefon. Üks mõtleb välja lause, sosistab selle kiiresti järgmisele kõrva sisse ja nii edasi. Kui terve rida läbi sosistatud, on põrev kuulda, mis kuju algselt öeldub võttis. Lasteaia mänguna kahtlemata lõbus, ent tõsise teema puhul tuleb sellest hoiduda. Pallimängu tulemustest. Sacramento Kings, Toronto Raptors 98-91, Atlanta Hawks, Indiana Pacers 84, nagu arvata oli 96, Philadelphia 76ers ja New York Knicks 79 ja kõik koos 85. Ja lõpetuseks sellest, mis põllumajandusminister Helir Valdor Seeder arvab Ott Tänakust, mitmenda koha ta saab, 9. koha. Nii palju täna spordist, ilusat päeva teile! See on Raadio 2.